Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany, I believe, ca bɛ raar kɛ yɛn gua̱a̱th mɛ. Ba raar ni kɛn ti kɔn in la kɛ dɔŋ, cä la busy kä kan kɛ la go̱r ni kɛ dɔŋ, dee wä rɛydiɛn. Ŋot kan la wä ka te pursa kɛ dɔŋ, bä la kɔc lɔŋ. Ɛnɔ. I guess ɛn canɛ liɛŋ kɔn diaal, thilɛ ram mi kɛ liɛŋ kä kɔn. Kä degree ni kiɛɛr kɔn yi bɛ raar. Ɛnɔ, ɛn raan cɛ liɛŋ, dɛ kula ni ram mi la wä kɛ dɔŋ ci ŋun nin, ni kɛ jɛ liŋ. Nɔ bä wä direct mi nani latdä, ɛn ɛ canɛ liŋ, kɛ canɛ ŋa̱c nu, wur in cɔal kɛ Bol. Guɛy jɛ chemical i̱ tëë kɔn in näk ɛn ɛ gaat kɔn. I guess ɛn ɛ cɛ guɛy jɛ gaat tëë kɔn i̱ ɛ na baŋ. Ɛn ɛ cɛ jɛ ŋäc nu riɛmdiɛn ɛ derɛ kɛy. Ɛnɔ. Kɛ wec inan yɛl ɛn jɛ, ɛn cɛ jɛ ŋäc nu gat tëë kɔn i̱ na baŋ, riɛmdiɛn ɛ derɛ kɛy. Ɛnɔ. Kän kɛy yiw kɛy kɛ jɛ riɛm gat tëë kɔn i̱ pärɛ na baŋ kɛ chemical i̱. Cɛ woc kä ɣöö, kä vice president in la tɛ thi̱n ɛ wen. Ɛ kɛy i̱ kɛy kɛ riɛm gat inɔ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔn ni kɛ jiɛɛn, ca jiɛ i̱ kɛy jɛ, ca bi woc ni vice president. Ɛnɔ, ca wä nyɔ woc ni kä deputy of SPLA in tekɛ thi̱n. SPLA in tekɛ thi̱n. Ca yuɔrä raar, ca jiɛ ŋut kin, jiäku ŋot kɛ lɔŋ. Thilɛ gua̱a̱m dee päl thi̱n kam mɔ. Ca nyɔn ɛ yurä raar, ni kä raŋ tëë kɔn ɛ ya kam jɛ kä SSPDF. Ɛnɔ. Kä mëëdan ca jakä diɛr mi yɔal kɛ national security in general. Ca Bol ya wä yɔr ɛ tuɔɔk. Ɛnɔ. Kä cak wä lɔŋ ci nɛy rɛ ŋuan cikɛ ruac thi̱n mi nan, tɛkɛ puɔ̱ny mi go̱o̱r nu bä bi puɔ̱ny ni jɛ out. Ma ɛn ɣöö ca Bol ya woc. Ɛn gua̱n te diaal lɔ. Ŋuɔnɛ, especial bɛ dhiat community dan kɔn Nuɔrɛ ŋuɔnɛ wee wä. Ɛnɔ. Cu ja banɛ duny. Ɛn duny dan in banɛ duny thi̱n. Ɛ ɣöö ɛn Kiir kuɛɛl ɛ wä jiön ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar ɛ wur ɛ South Sudan lɛn ilɛ bä guäl. That would be gua̱a̱th nan ɛn Kinyɛ Jeny. Dee party dee luäŋ ɛ col. But ŋotdɛ mi lar ni jɛ ni ŋotdɛ jɛ nɛ. Ram ëë bä näk kɛ chemical di. Ram ëë ku wur mi cɔal kɛ Majur ku jɛ set up. Ɛnɔ. Ɛ jɛ ram ëë mi näk gaat kɔn kɛ chemical in puɔ̱nydɛ Bol Mel. Ɛ jɛ ram ëë cu gaat kɔn cɛ kɛ bɛ accuse. Kä gaat kɔn tämɛ yiëë thil guɔl luɔ̱k. Mi bi lukɛ kɛ jɛn ɛn case gaat kɔn cɛ da̱k la baŋ. Kɔn ram ëë lär accusation ni diaal mëë gɔ̱rkɛ kä nuŋ kɛ kä wä kɔm ni naath ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Mana luk kuanɛ li̱p ni guudɛ kɛ Wednesday. Mi luni ɣän gaat kɔn bikɛ lunyä kɔn. Kɔn causative. Ɛn causative ɛ ku ŋuani diaal kukɛ generate. Ɛ jɛn ɛ ya wucɛ. Cɛ kɛ cum ɛn te ya dee cum ɛ dan ɛ wur mi yal ɛ Bol Mel. Nɛ mi cɔal kɛ terrorist mi la wu ka Junubin ka mi kɛ terrorist. Ɛ jɛn ram kɛl ɛ yuɔc wä ni raar. Kɛnɛ word ɛmɔ cɔɔr rɔɔdɛ Doctor yɛ ŋäc in wä jɛn cɛ dee wä ni guɛc. Ciɛ na bi cɔl ɛ gaat Nuɔrɛ kɛ terrorist. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Lol Gatkuoth. So kä min bɛ raar kä yɛn gaat Nuɔrɛ. Wuni mi naan yi tetdɛ yɛ lath cɛ lath ni puɔ̱nydan deeply. Wuni yuɔnɛ kɛ päl mi ni history ni kɛ. Ɛnɔ ciɛ wurɛ mɛ cɔal kɛ Bol Mel ɛ. Ti kɔn la̱r kɛ Kiir. Ma Bol Mel mi ŋäcɛ jɛ wä ci ŋɔani diaal yɛ ŋa̱r ŋa̱r mɛ ni yio̱w ca̱ri mëëdan. Kä ciɛ jɛ nööŋ. Mana wi̱c nan wuɔc yɛn jɛ Kiir walɛ bä nɛn jɛn the same wi̱c ɛ kɛɛl ɛ ŋäc Bol Mel mä la wä ci ca̱ri, ci yio̱w ca̱ri diaal yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ram mi ku Kiir kuɛ jɛ congratulate ɛn walɛ. Kiir Gatmaar ɛ jɛn the big deal. Min kukɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛn tɔ diaal lɔ. Ɛn ba bi lueer ram inan ku Kiir kuɛ jɛ congratulate jɛ mi gɔaa yɛ lär. Mi gɔaa kä Kiir ɛn jɛ nöö bɛ lar ɛn nöö gaari ɣöö cä thuɔ̱k kä diɛɛr mi yɔal kɛ kum dhɔaar yɔal ɛ South Sudan. Cä nɛ mëë yɛ lar ni kɛ lɛpdɛ kä rally kä diɛɛr mi yɔal kɛ campaign yɛ dan i̱ go̱r ni Junub kɛ 2011. Cɛ lar ɛn nöö my next president will be Riek Machar. Kä wayɛ ŋu kuɛ jɛ bay late ɔ kɛ bi diɛɛr ɛ jathin. Ɛn ɛ bi bɛ kɛ kuany bɛ kɛ bi nyɔɔn ɛ woc ni mɛ. It means that ɛn violation nan te Kiir thi̱n. Bɛ luɔ̱c ni thi̱n ba kulɛ wa approve ni ɣöö Kiir tɛk mɛ la ɣöö mɛ derɛ la dee la ɣöö dee liŋ. Violation ɛ wä na kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ campaign ɛn jɛn ɛn Gat Machar jäl ɛ kui̱ mɛ. Ɛ ram ɛ lär ɛ rally kɛ jɛn ɣöö bi na buɔ̱ɔ̱t kɛ dhɔr mi yɔal kɛ Junub. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Ciɛŋ Kiir yɛ pa̱a̱r raar kɛ lɛpdɛ. Mi ca kulɛ lär jɛ ciɛ man in ɣöö Kiir kä mëë yi lar jɛ nɛn. Ti̱ti̱ni ci bi la kɔn i̱ bu rɛydiɛn. Kiir yɛ lar kɛ lɛpdɛ in a jiö the next mi wa̱a̱ wä thuɔ̱k kuäärä. My next will be Riek Machar. Kä guɛy jɛ gat ti kɔn la kua approve kɛn in ɣöö the next president dhɔr in cɔal kɛ South Sudan bɛ la Riek Machar thuɔ̱k. Kä guɛy ma guɛy in ɛnɛ. Ka̱n in mëë lar kɛ lɛpdɛ bat kä guɛy ma guɛy in ɛnɛ. Kiir puɔ̱nydɛ bɛ ɛn kuäär nan bɛ Riek jiö bɛ naŋ ɛnɛ jɛn. Otherwise yɛ ruacdi Gat Nyayiël bikɛ la thuɔ̱k. Ɛn ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in go̱o̱r nɛn ɣöö ba bɛ lar kɔn ya kɔn moc kɛ sama mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɔn South Sudanese. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ɛ yiëë wur mi cɔal ɛ Donald Trump ɛ duŋ thil ɣöö jɛn ɛ ya kulɛ ignore kɛ ɣöö jɛn ɛ useless. Cɔl ɛ Donald Trump kɔn ɛ ta̱kɔ kɛ terrorist ɛ bɛ luäkä. Ɛ ram mi yieen ɔ derɛ cɔl ɛ Doctor Puc. Ko speech Bol Mel ɛ dan ɛ lat ɛ ni kɛ lɛpdɛ. Ɛ bɛ cɔl ɛ Donald Trump. Ɛ jɛ te terrorist ni dhɔr mi yal ɛ South Sudan. If that can be a president way. Nɛ nɛy rɛ kɔn ɛ la wee Bol Mel ɛ ba cɔal ɛ nɛ, ba cɔal ɛ nɛ. Ɛn kiɛn jeny la guɛy nɛ yɛn ɛ ŋɔɔ bɛɛl ɛ thar. Komet min dee cɔal. Cɛ dee mɛ la Bol Mel dhɔr yal ɛ Junub. First of all, Bol Mel tɛkɛ ri kɔn te la ɣöö ci gɔw kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nɛ ɣöö jiöw diɛɛr mi yal kɛ jiöw Junub bɛ kɛ bɛ ka̱m Uganda ni. Ta̱nɛ kɛ ri kɔn ni kɛ te kɔn ɛ yi bɛ raar. Ɛ wakɛ wä lanɛ kä parliament ni bi ta̱ Uganda. So mi luni ɣöö Junub ba bi jiöni yɛ bɛ gɔaa. Ɣän ca bi wä ɛlɔ̱ŋ ba bi jiöni Junub in ji̱n mi la bi Ganuɔrä, special mi la bi Ganuɔrä. Junub in kɔ̱ŋ bikɛ wä ben kä mi gɔaa mi la̱rkɛ ni jɛ Ganuɔrä. Kɔŋ Ganuɔrä humiliation mɛ yɛ tekɛ. Ɛ jɛn in la kukɛ la gua̱c kärɔ̱diɛn. Mana leadership ŋa̱ckɛ jɛ ken pɛn ɛn te rɛdiɛn. And then mi wi̱nɛ in kɔn ŋa̱ckɛ way of lead, ŋa̱ckɛ way of how to govern ɛn ɣöö kumɛ ba cɛ kɛ ludi mi warɛ diɛn wä mathin. Kɔn ɛ maktab kä Ganuɔrä. I guess nɛy ti kɔn in ca maktab ya luɔt ɛ ŋa̱cnɛ gɔaa kɛn. Mi na rin go̱o̱r dee payɔr, dee payɔr rɔ cäŋ däär in bo̱r ciɛ mi go̱o̱r degree. Ma mi go̱o̱r ɣöö opposite na ni ti thi̱n ala ɣöö ci jiɛɛn ala ɣöö wi̱i̱ wä la̱n te yi tɔ̱ kɛn and then ji̱ län ala du. Ma na dhɛ nɔ. Ti kɛ can in ɣöö ɛn supervisor kɛ lead kɛ any manager deri ji̱ payɔr. Kɛ ɣöö regulation kɛ ɣöö bi na wä nhiam. But ɛn ti kɔn in no̱o̱ŋ ɛ nɛ Kiir. Ŋa̱r kɛn i̱ yio̱w wec ŋa̱r kɛn. Ci lɛ regulation mi te thi̱n. Ɛn bank ca, ɛn bank, ɛn diɛr mi yɔal kɛ ji̱ finance ca kulɛ ciec ni kä di. Duŋ ni bi cop, I guess cikɛ cop ni kä 20 mi te wi̱c kɛ 30 mi te wi̱c. Kä guiy regulation Kiir mi gɛr ɛn jɛn ɛn finance mɛ bɛ wä nyɔn ni kɛ no̱o̱ŋ. Ɛn ɛ kɔn mi nani yi tuɔɔk. Yɛ tuɔɔk canɛ witness kɔn diaal. Ɛn raan cɛ liŋ. Kä mi baak ɛ ciɛ ɣöö kɛ raan ɛ liŋ. Duno history wur mi yɔal kɛ Bol Mel käp ɛn ɛn gɔaa. Ɛnɔ. Ram mi nani kulɛ wee cɛ yi ɛ Bol Mel ɛ gal ɛ tɛkɛ nɛ kɛ te nyieny na kɛ Junub. Bol Mel cɛ wur mi cɔal ɛ Akɔl Kur yɛ dɛ mɛ leny mɛ ɛn dɔk. Nɛ käŋ käŋ dɛ mi nan, nɛ käŋ käŋ dɛ mi nan. Cɛ wur mi cɔal kɛ Akɔl Kur cɛ dee mi leny. Mi ken la Akɔl Kur mi ken yiëth naath ɛn walɛ. Mana Bol Mel yɛ dee mi yiëth naath mɛ cäŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guurä. Ɛ ku yiëth ni Uganda naath kɛ ku lɛ yiëth ni ŋa naath. Nɛ ɛn jɛn ɛn Junub nan ca dhɔl ɛ wur in yɔal ɛ Kiir jɔ. Ɛn ɛ kiɛn ɛ dhɔl ɛ nɛ ɛn jɛn ɛmɛ mɛ kuanɛ te gaat ti la ɣöö ɛ kɛn ɛ dee wä luuti. Ko̱n jɛn ɛ yoc ɛ tëër ko̱r. Mëë tëër jɛ ko̱r dhɔr in yɔal kɛ Junub ɛ jɛn thok duëë lan ɛmɛ. Du pek nɛ nɛɛrɛ ja̱ŋni diɛn ja̱ŋkiɛn diaal yɛ kɔ̱ wur yɔal kɛ Kiir. Ja̱ŋkiɛn diaal kɛn diaal yɛ kɔ̱. Ɛ ram in guɛc yɛ la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ te ruɔk ruɔk kɛnɛ jɛ ɛn ɛ wur in yɔal kɛ Alew Ayin. Mi la gaak yɛn ɛ nhiamdɛ bä mɛ yɛ wee tɛɛnɔ. Bat ɛn duɔth te diaal lɔ yɛ kɛ kɔ̱, yɛ kɛ kɔ̱ ni kɛ kɔ̱ in la lar kɛ ca, ni cɛ jɛn ni cɛ ja̱ŋkiɛn yɛ cɛ puɔr ɛn Kiir. Ja̱ŋkiɛn diaal yɛ kɛ puɔr. Bat ɛn jɛn kuɛl nyɔ no̱o̱ŋ derɛ bi no̱o̱ŋ community ni te kɔŋ. Mɛ kuɛ̈lɛ nɛnɛ la ɣöö wanɛ kä rundan di kɛ community danɛ mi jiöc ɛn ɣöö kɔn. Cikɔ dee mɛ puɔt. Ɛ ɛn bi cieŋ bi duɔth nɛnɛ ram kɛl la wa li̱w ni kä bum ni bä. Ba kuɔth ni ji̱thdun ni ɣöö kɔm ɛmɛ bi ɛ ji̱ thöp raan. So täämɛ ɣän yanɛ bɛ ji̱ ɛn gua̱a̱rdan ɛn ɣöö kɔn bum kɔn ni win. Ɣän yanɛ bɛ ji̱ ɛn täämɛ ɛn gua̱a̱rdan ɛn ɣöö jɛn bumɛ. Junub nan mä yanɛ cuŋ kä ɣöö jɛn ɛn Kiir nan bɛ jiɛɛn. Mana bɛ dɛɛ rɔɔdɛ cɔl ɛ kiŋ. Ɛ jɛn pur wun bɛ raar wi̱i̱dɛ nɔ kɔn nɛɛni kɛn ti̱ti̱ lät ti. Wee ji̱ wä no̱o̱ŋ kɔn no̱o̱ŋ ji̱ jɛn riɛk mi mɔ problem inan in ja̱l kɛ Kiir ɛ wä no̱o̱ŋ ji̱ jɛn. Ca ji̱ no̱o̱ŋ ɛ dirɛ min yal kɛ public min te Kiir kɛ dirɛ min yal kɛ ɛ ap thi̱n. Kiir ɛ jɛn no̱o̱ŋ ji̱ jɛn ca ji̱ no̱o̱ŋ ɛ public. Kɔ as long no̱o̱ŋ ji̱ jɛn ɛn public thilɛ can. Public thilɛ dämɛn. Ɛ jɛn kui̱lɛ dan nɛɛni gɔl an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Ɛ riäm ɛ cäät dan mi nan yan ɛ nhɔ. Ɛ public ni nan yiëë nhɔ. Kɔn riäm ɛ cäät mi yiëë public ni yiëë nhɔ. Kuɛlɛ kam gaat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bɛ raar ɛ kɔn. Public domain. La ŋäcni jɛ car ɛn gɔaa mi la bi wur mi yi pi̱i̱th rɛy nath ɛn ɣöö public domain bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Then mi nan ɛ kam kɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ public domain ɛ jɛn inan ɛn governor ci mi go̱o̱ri jɛ. Bia wä tɛr yɛn raan nhiam cap. The more ba kam ji̱ cap, the more ti kɛ hak. A jiɛn ɔ nɛy kɔn diaal i̱ kuɛl ila nɛɛnɛ la ɣöö la no̱o̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Kiir kɛ ɣöö no̱o̱ŋ kɛ kɛ buɔ̱mdɛ. Bɛ yu, bɛ kɛ yu, kɛ wun ti kɔn yɛ puɔ̱r bɛ kɛ yu jiök wiaa na ci muɔ̱r ikun. Lo̱k yɛ kɛ nhɔk bi yɛ thany ni nhiam kiɛ nɛy kɔn ma wa kɛ thany a yi thany. Ɛn ɛ ida̱rɛ wä te wä guic ɛ la wä te ta̱mɛ dɔ̱ŋ. Ciɛ wä la wur in yal kɛ Riek Bim kɛnɛ wur in yal ɛ Taker. Mëë wä run kɛ wur mi cɔal kɛ Kiir ni kɛ ka̱k ni yu yɛ kɛ naŋ. Ka̱y ni nyɔ nen thilɛ mɛ yɛn nyɔ nen ɛ tämɛ. Mi luni ɣöö nɛ gat da̱rɛ wä something ɛ kamä diɛn. Mɛ la wä dee wur in yal ɛ Kiir dee juɔc raar ɛ kɛn mɛ yi mat ɛn wur in yal kɛ Riek Bim kɛnɛ Taker ni. Kɔ gat ram inan in min ɛ la wä ci give up ɛ puc mi ci give up. La nɛn yɛn ɛ täkädɛ. Dhɔran mɛ kua destroy ɛ wuni kua destroy ɛ wuni ti kɔn in ɛ la ɣöö ti yi give up kä wur mi yɔal kɛ Kiir. Ca puɔ̱r ɛ Kiir ɛ nɛy kɔn diaal. Ɛ jɛn ɛ kuɛ̈l ɛ nɛn men ɛn gat ma ni Kiir ɛ kɔn ɛ yɛ puɔ̱r ɛ. Ɛ jɛn humiliation ɛ nɛn ɛmɔ. Ɛ nɛy kɔn diaal yɛ kɛ puɔ̱r ram mi gak kɛ kenɛ kɛ puɔ̱r. Ɛ jɛn dɔan tuur ni mɛ kɛnɛ gat däman min ka̱n ɛ puɔ̱r kä ya bi puɔ̱r ɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn puɔ̱t ka̱ŋ nan kɛnɛ Riek Machar nan thilɛ wur in bi wee puɔ̱r ɛ ɛn Junub nan. Kɛ thun bɛ kɛ lony. Mi cɛ kɛ lony dääk ɛn Junub. Thun ɛ wa̱a̱dɛ bia kɛ nɛn ɛn gaat kɔn ba kɛ lony. Kä la lar ɛ mɛ ya lony Junub dääk bɛ da̱k ɛ la wä men ɛn gɔl Kiir bɛ wä cop men ɛn gɔl Kiir bɛ jiäk. For life. Kä miscalculation nan ya bi la̱t rɛy wut in yɔal ɛ Kiir. Cɛ bi tuɔɔk ya yɛ dee mɛ läni miscalculation nan. Ko bɛ wä a riön mini nyin kɛ mini nyin gɔl ɛn puɔ̱nydɛ gɔl ɛn Kiir bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ bath. So jɛn gua̱a̱th inan in go̱o̱rɛ ni bä bi la̱r yɛn nɔ ni Kiir ciɛ ma ni yɛ kɛ puɔ̱r ni kɛn diaal. Ɛn ɔ kuɛɛl ɛ nɛn ɛ la wä thilɛ ram mi ŋa̱m ɔ Kuɔl Manyaŋ ɛ wä dɔɔr kɛɛl ɛ Kiir ɛn wat. Lar ɛ ɣöö bi Kiir ɛ bɛ li̱w wi̱i̱ kɔam record ɛ jathin. Mëë la la̱r kɛ dier mi yal kɛ rali kɛn kä mëë la kuɔk kɛ naath kɛn bina wä kuanyä. Kɔ ji̱n kɔn la̱r kɛ record kɔ kɔn Junub inan banɛ wä wi̱i̱ kɔam inan no matter what. Mɔ kɛn kɛɛl mɛ ŋa̱th ɣän kinyɛ ji̱ nyinɔ. But wër kä record Kuɔl Manyaŋ ɛ wa̱a̱dɛ mä la wä mɔ ram mä la wä dee go̱r ɛn president seat kɔ wun yal kɛ Kiir cɛ ŋa̱n mani diaal yɛ kɛ puɔ̱r näk kɛ puɔ̱r in la wayɛ raan puɔ̱r. Thi rɛydɛ thilɛ kac. Ko̱n jɛn nɛɛni wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth nɛɛni kɛ mëni wun ti kɔn in tɔ̱ wuni Jɔŋley. Kua kumɛ Kiir mɛ la wee mä däk na Al Nil kɛnɛ Upper Nile. Kua support ɛ kɛn. Ɛn kɔn ji̱ Upper Nile kɛ kɔn ji̱ Al Nil pa̱ny kɔn ji̱ Upper Nile pa̱ny kɔn. Ɛn ëë mi ka̱n ɛ tëë gatdan mi cɔal kɛ Riek Machar. Ma dee nyuɔ̱th kɔn ɛ ji̱ diɛɛr mi yal kɛ ji̱ Warap ɔ. Wuni dee yɛn a kac. Dee kä mac mënɛ ɛn gua̱th ciëëni kɔn i̱ kɔn. Kömɛ yakä bɛ mislead mini ji̱ Ruwɛŋ. Te rɛy nath, te rɛy, kulɛ te kä diɛɛr mi yal kɛ territory of diɛɛr mi yal kɛ Al Nil. Kɛ Upper Nile. Kɔm bɛ ti wä nan ci a part of diɛɛr mi yal kɛ Greater Lajɛ. Greater Bahr el Ghazal kä yië part of Greater Equatoria. Ma yan ku wä kä Greater region ni. And Ruweng puɔ̱nydɛ is not ciɛ part of Hajɛ dä, of Greater Bahr el Ghazal. Cɛ te kä region, mä kä region ni da̱ŋ diɔ̱k te la te thi̱n, cɛ te wi̱ni. So ji̱n wär kä history, kä history ŋäcni nɛy ti kɔn in go̱r kä jɛ ni wä dee destroy kɛn. The more bikɛ ŋa̱c bi identification bi ɛ ji̱, the more bi yiey ku bi ɛ pal piny bä, ɛn ɣöö wee ca thil ram bi ɛ dä. Ji̱n ɣöö ken rɔɔdun ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ti wi̱ni. Position nu tɛ wi̱ni diɛn. Rɛy tëkädu. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ bap nyɔɔni kɛ mär yɛn ɣöö ni nan yi tuɔɔk. Cuɔrɛ guic ɛ safrai. Bikɛ tuɔɔk mënɛ ɣöö ɛn Kiir ɛn kuäär nan bɛ cɔal wur mi yal ɛ Riek Machar ɛn Kiir nan. Mä yɛ cɔl ben, mä wee ji̱ la wee cɛ bɛy bɛ Gat Machar jiök wanɛ diɛɛr mi yal kɛ ŋu. Wanɛ kä election. Kɔn kɛrɛ, ɛn jɛn tiath kɛn i̱ tul. Ɛn jɛn wee wanɛ kä election, and then mä wee give up, and then bɛ kum, bɛ diɛɛr mi yal kɛ, ɛ maktab bɛ kam Junubin. Ɛnɔ. So jɛn yan nɛn, ram mi do̱ny bä a do̱ny. Ɛnɔ, dunɔ ɛn ɛmɛ jɛn yi gat kɔn yɛ kɛ bul kɛ jɛn yi kɔn no̱o̱ŋ sama mä jɛn dee kɔn cɔl ɛ terrorist dhɔr yal kɛ Junub. Ɛnɔ. Tɛ gat kɛl mi yi kulɛ ben ni no̱o̱ŋ jɛn ɛ, mi wa kulɛ yuɔr kɛ Blue House. Cɛ puɔt kulɛ jiök wurɛ nerɛ, jɛ ku tet lɛ wä lo̱k rɛ yɛ lo̱k ɛ, Kiir ɛ lo̱k ɛ bi jɔk wurɛ mi yal ɛ Riek Machar part ɛn jɛn ɔ tap ni jɛn ɔ tämɛ. Ɛ parliament thil ram mi duɔl thi̱n. Kä duŋ ka tuɔ̱ɔ̱m ëëdan mëë ya wee ner kɛ jɛ Riek Machar ɛn mëë thany kɛ jɛ mal. Yɛ ri̱n wi̱cdɛ wä Gatnyaŋ Agök nya jɔk, nyɔk ni jɔk dee pat ɛn ɛ kalas yu rɔɔdɛ ri̱t. Ɛ jɛ wurɛ gat ma lo̱k yɛ bi ɛ luɛth ni tetdä dä. Wur nan luɛth ŋɔan tetdä dɛ. Bɛ yiaacɛ. Ko ɛn public domain ɛmɛ kä kɔn kä community dan kɔn Nuɔri ram mi gak yɛ ka̱n naŋ Riek Machar. Riek Machar public domain yɛ naŋ community dan ma ka yɛ jɛ ca ruacdä mɛ nyök. Kä naŋ jɛ kɛ ɣöö di. Naŋ jɛ kɛ ɣöö ciɛ wur mi yak naath. Tɛbiɛrɛ mi nan in mi yɛ ka̱m jɛ la ɣöö cieŋ teni yɛn nyuur yɛn jɛ cɛ yi cany. Derɛ nyuur lämɛn dee ŋɔaani ji̱n derɛ jiök kuäärä lɛl ni wä tɔ̱ɔ̱c. Kän tɛbiɛ mi yɛn ɔ derɛ luäŋ ɛ döp nikä. Tɛbiɛ mi yɛn ɔ derɛ dɔp kɛni. Kuäär mi duun di̱i̱t mä la ɣöö la cakɛ jiök wër tɔ̱ɔ̱c ɛ tet. Mɛ nan te biɛ mɛ yien ɔ te biɛ mɛ göl. So mɛ raan mɛ yɛ public domain mɛ yɛ naŋ. Mɔ la liɛŋ mɔ, mɔ la ram inan in go̱o̱r ɔ bi wi̱n ɔ. La kɔn ɔ wänä kä state ni. Ɛn ɔ ba approve, ba approve state ni. So kä ca jɛ go̱o̱r ɛn ɔ bä wä lɔŋ ɛn tɛkɛ point la wä la go̱o̱r ɛn ɔ bä ka̱m yɛ ji̱n mä la bi gɛ nuɔrä. Wurɛ cum ni rɔɔdun rɛy community gänɛ mɛ. Ɛnɔ nɛ ta̱a̱ inan in min mi wänɛ kɔn in tämɛ la wä nɛɛnɛ nyua̱a̱n rɔ̱diɛn ɛ näk kä diɛɛr mi yɔal kɛ UNMISS. Gari wuni, wuni mi ŋuan kɔn gari. Mi nan ciɛ ɣöö jɛn i̱ dee thiec cieny. Cieny wuni la no̱ŋ, la no̱ŋ ji̱ wec. Cieny ja no̱ŋ ɛ kinyɛ jieny mi bä bi ruac kɛ cieny kärɔadɛ. Cieny ɛ ɣöö bi̱i̱ bi raan biɛ luee. Ɛn nan yi wun ta̱a̱m bä kɛl naŋ tämɛ. Mä lapnɛ ni ti go̱o̱rɛ cieny ɛ put dee wun ta̱a̱m bä kɛl derɛ kɛ naŋ. Mä lapnɛ ni ti cieny kuanɛ go̱o̱rɛ puc mɛ rual naath i̱ tɛɛr yɔ mɛ cär mä la wun mä dhal ɛ kuäärä. Ji̱n go̱o̱ri cieny ji̱n. Go̱o̱ri cieny kä riɔm a cär mä go̱o̱ri cieny deri bar rɔɔdu kɔrɛ. Mä go̱o̱ri cieny ɛ puc ɛ ku cieny ku jɛ go̱o̱r. Mä la bi ram mä go̱o̱ri cieny ɛ puc. Wuni cieny kä gɔlan, special bɛ dhiat gɔlan kɔn ka nuɔrä. Special bɛ dhiat kɔn ka nuɔrä, meni nyɛ nuɔrä. Wuni cieny go̱r nɛ jɛ nuɔ banɛ nuɔŋ. Kä cieny in go̱rä. Wuni cieny mɛ na dan yɛ ley dɔarɛ. Wuni yië tëk ni nan. Ɛn inan yiëë tëk. Ŋuan ni mi kuan nänä, mi kuan dan näk kɛ nɛy rɛ kɔŋ would be better. Nɛ mɛ nanä dan yɛ ley dɔarɛ. Wuni ciɛ tëk. Tëk mɔ lɛ̈ɛ̈n ɛ lɛ gɛr. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔn in dee pek thi̱n inin, ba bi jiɔni yɛ duŋ Bol Mel inan in ala ɣöö ciɛ woc ni gua̱a̱th in da̱a̱n diɔ̱k. Almost gua̱a̱th da̱a̱n ŋuan. Ɛnɔ, mi jiɛ ka̱m raar kä being a vice president, cɛ wä ka̱m raar from being a deputy of dier mi yɔal kɛ SPLA, SPLA mi tekɛ thi̱n, ɛ wä nyɔɔnɛ kɛ yuu raar kä dier mi yɔal kɛ, dier mi yɔal kɛ deputy chairman. Mi luni ɣöö deputy, ya, ɛn jɛn kɛn ɔ deputy chairman kä party diɛn. Ɛnɔ, cɛ bi nyɔɔnɛ ka̱m raar kä dier mi yɔal kɛ raŋni ti kɔn in tɔ̱ raŋni ti kɔn in ya ka̱m jɛ. Ɛnɔ, ɛn ɣöö security, dier mi yɔal kɛ security general. Ɛn te diaal yɛ kɛ puɔt ɛn dep da̱ŋ ŋuan ɛn diaal kɛ dep da̱ŋ diɔ̱k. Nɔ ya lo̱c ɛ Kiir ɔ di̱t. Kɔ gar kä Jinub ɛ history ni mɛ bä biɛ jiɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k te guɔy kɛ ji̱ thi̱n. Guɛc jɛ ɛn, I guess ɛn ken ɛn tuɔɔk dhɔran. From being a vice president, from being a deputy chairman of the party, and then wä meni raŋni ku. A jɛn kuac rɛ jiök wun yal ɛ Kiir yɛn gat ja̱a̱n ikiɛn diaal yɛ kɛ puɔ̱r, na puɔ̱r in la cɔal kɛ ca na puɔ̱r ɛ Kiir. A jɛn ɛ kuɛɛr ɛ go̱r ɛ bɛ bi dal community danɛ. Naŋ nɛ gɔaa wään mi yɛn ɔ ja̱a̱ŋ ca kɛ puɔ̱r ɛ Kiir näk kɛ lɔcdɛ ɛn liw. Kä yɛ kam example lɔ yɛ Kuɔl Manyaŋ mi nan. Kuɔl Manyaŋ derɛ go̱r ɛn kuɔ̱r Kiir nan. Ɛ ram mi dee com ni rɔɔdɛ kä Jinubin ɛn ɣöö jɛn ɛ dee tɛm ɛ gɔaa mi dee la̱r. Derɛ wä kä election, kä dee Riek Machar wä kä election. Kä Kiir mi go̱rɛ wä kä election. Ɛn nath wɛɛda kun ti kɔn. Ca kɛ puɔ̱r ɛ Kiir yi̱k ɛ, mi ram mi gaak jɛ. Ca kɛ puɔ̱r ɛ Kiir. Thilɛ mi go̱r kɛ gɛr ɛ wä bi mi̱th ni kɛn kɔr Kiir. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱r kɛ. A jɛn wuni ja̱a̱n ya puɔ̱r ɛ Kiir ni kɛ lɔc, ni kɛ lɔcdɛ kɛn liw. A jɛn la li̱iŋ in wur mi duŋdi̱i̱t mi dee wä nɛn kä election. Dhɔaar mi jial kɛ Jinub kɛ wä yɛ Jinub yɛ depend. La wi̱i̱ liŋ ni ɛ tɛ bäny ni mi cɔl ni yɛ bäny. Ɛnɔ. So, kä community ja̱a̱ni. Bɛ dhiat mi lan ni thuɔ̱k community ja̱a̱ni ya kɛ puɔ̱r kɛn diaal ɛ wut mi yɔal ɛ Kiir. Ɛ jɛn kuël go̱ri dee bɛ no̱o̱nä kɔnɛ. Mɛ kuël go̱ri dee bɛ no̱o̱nä community danɛ. Ɛ jɛn ni nan biɛ kulɛ moc ɛ riɛk. Ɛ jɛn case inan biɛ moc ɛ riɛk ɛn case inan. Mi ca ta̱a̱r ɛ guic ɛ gɔaa kɛn. Ɛnɔ. So mɛ bɛ ku päl wanɔ kɛ dɔ̱ŋ bɛ te ram mi dɔ̱ŋ mi bi lɛ ben, bä lɛ wä guic thi̱n. Mɛ banɛ ku te mal. Ɛnɔ, kɛ bi raan bɛ ku te mal guäth tɛth inɔ. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany. Bye bye for now.